Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ Раҫҫей шайӗнчи ал ӗҫ ӑстисен ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Конкурса республикӑри бизнес-инкубаторпа суту-илӳпе промышленноҫ палати йӗркеленӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта 53 маҫтӑр хушшинче чи пултаруллисене палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш тапхӑра авӑн уйӑхӗнчех пӗтӗмлетнӗ. Ун хыҫҫӑн ӑмӑртӑва Тутарстан, Мордва республикисенчи, Кировпа Архангельск тӑрӑхӗсенчи ӑстасем те хутшӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсем пурин ӗҫне те пысӑк пахалӑхлӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑн йышши конкурссем маҫтӑрсен пултарулӑхне аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ыттисенчен уйрӑлса тӑраканни ӑсталас тесен ялан шыравра пулма тивет. Паллах, эпир ӑстасем, авалхи ӑстасене малтан питӗ нумай тӗпчетпӗр. Унтан ӗнтӗ хальхи вӑхӑта шута илсе хальхи ӗҫсене ҫынсене тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ене халалланӑ ӑмӑртура пирӗн маҫтӑрсем мала тухни тӗлӗнмелле мар ӗнтӗ. Чӑваш хӗр-хӗрарӑмӗн тухья хушпу таврашне ӑсталакан Николай Балтаев виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Унӑн ҫемйи хатӗрлекен капӑрлӑх япалисем тирпейлӗ калӑпра. Ӑшӗнче вӗсен пӗлтерӗшне, эреш паллисене ӑнлантарса пани пур. Туристсене кӑсӑклантарма пултарнине шута илнӗ. Хӑнасем валли курупка пуҫтарсан Чӑваш Ен парни тесе хамӑр чӗлхепе тата акӑлчанла ҫырса хураҫҫӗ. Акӑ тӗслӗхрен арҫын калпакӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗсене, кӑшт урӑхларах калӑпне шута илтӗмӗр, улӑштартӑмӑр ӗнтӗ кӑшт кӑна. Анчах та ҫакӑн пек вӑрлӑх паллисем, ҫакӑн пек ултӑ пая пайлани вӑл веҫех пулнӑ. Хӗрлӗ йӗрсемпе те ҫавӑн пек, вӑл ӗнтӗ хӳтлӗх паллисем. Вот. Каллех ӗнтӗ каласа хӑвармалла, кунта вот, ҫакӑн пек калӑпне, вӗсен ҫын калӑпӑр килсе илес пулсан пирки, ӑна ӗнтӗ ҫакӑн пек калӑппа тивӗҫтермелле. Вот. Ӑмӑртура Ирина Федорова керамист иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Унӑн чӑваш тӗрриллӗ турилккисемпе шӑнкӑравӗсем капӑр, хӑйне евӗрлӗ. Чи пултарулли тесе Ирина Ефимова тӗрӗҫӗ тесе йышӑнчӗҫ. Сӑмах май каласан, вӑл пӗрремӗш тапхӑрта та ылтӑна тивӗҫнӗччӗ. Ирина 10 ҫул тӗрлет пулин те аллине йӗппе ҫип тытса ӗҫе пуҫӑниччен эрешсен уйрӑмлӑхне, пӗлтерӗшне тӗплӗн тӗпчет. Анчах Балтаевсем пекех хӑйӗнчен ҫӗннине хушса хальхи пурнӑҫа ҫывӑхрах сӗм кӳрет. Ӑмӑртуран никам та парнесӗр каймарӗ. Раҫҫейӗн ытти хулисенчен килнисем хушшинче те тӗрлӗ номинацире диплом илме тивӗҫлисем нумайӑн пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсене чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявланӑ чухне кӑтартӗҫ, йышлӑлатса туянакансене сӗнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Наталья Егорова, Виктор Степанов.